وأن الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويذهب أمراض قلوبنا ويجيرنا من مضرات الفتن ما ظهر منها وما بطن. وأن الله يحفظ علينا الإسلام والإيمان ويختم لنا بالحسنى بخير ولطف وعافية. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين وذكر الذاكرين رضي الله عنه وعنكم عن المسلمين وقال رضي الله عنه. Dan firman Allah Ta'ala, وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا. Nah, Masalah sabar. Dan itu semalam kita sambungi lah. Halaman 239. Alhamdulillah wa syukurillah, selalu kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, berkat taufik, hidayah dan inayahnya kita dapat kembali berkumpul bersama-sama bersilaturahim. Alhamdulillah, kita kawa lagi meneruskan pengajian kita, syukur alhamdulillah. Mudah-mudahan berkat kita hadir majelis ilmu yang mulia ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, dosa ibu bapa kita dan keluarga kita. Mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan hajat kita, hajat dunia kita, akhirat kita. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala memanjangkan umur, mensehatkan badan, meluaskan rezeki kita yang halal. Mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mematikan kita dalam keadaan mati beriman yang sempurna. Amin. Allahumma amin. Telah berkata si pengarang kitab, dan firman Allah Ta'ala. Nah, ini sambungan kita belajar masalah sabar. Nang sabar ini nang wajib kita andaki di dalam hati kita. Nah, ya kan? Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا. Artinya, dan Aku jadikan daripada mereka itu akan beberapa imam yang memberi petunjuk mereka itu akan manusia dengan suruh-Ku tatkala sabar mereka itu. Nah, iya kah? Jadi kita ini disuruh sabar. Sabar ini terbahagi kepada tiga macam. Sabar dalam berbuat taat ibadah kepada Allah. Nah, iya kah? Kaya kita ini nah, mun kadada sabar, kada kawa duduk sini. Iya kah? Sabar dalam meninggalkan kemaksiatan. Oh, ngalih jua itulah, apalagi nang sudah di dalam tangan kita itu menggawi kemaksiatan, lalu sabar, bah, ngalih banar. Nya kawa ya kah, sabar ini pangkat nang paling tinggi di sisi Allah. Kada gampang jua. Artinya seberataan ini makom-makom nang wajib kita andaki di dalam jiwa kita, di dalam rasa kita. Sabar ni lah. Dan lagi sabar itu ketika kita dapat bala musibah. Nah, di situ. Sabar. Bila kawa itu kita laksanakan, berarti di situlah jalan nang sangka baik kepada Allah, kaya itu. Kan kita rajin belajar kalau sangka baik. Kaya apa sangka baik maandak? Dan ketika bala datang, di situlah handak kita bersifat sabar. Ya kan? Jika dikala itu nikmat nang datang kepada kita, di situlah kita dituntut bahwa bersyukur kita atas nikmat itu. Itu. Nah, jadi jalannya ya nang pas. Nah, lalu nyaman. Artinya nang sangka baik tu jalannya. Nah, kaya itu. Lalu kita kada paham ya lah. Baik sangka aja kepada Allah, kaya apa jalannya? Misalnya kaya itu. Nah, ini jadi nyaman kita memaham. Ketika bala musibah datang, Oh, aku ini dituntut dengan sabar. Nah, pas kan? Jika ketika nikmat nang datang, oh, aku ini dituntut bersyukur kepada Allah. Nah, kaya itu. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "As-sabru nisful iman." Artinya, bermula sabar itu setengah daripada iman. Nah, ada gampangan lah nilainya nih. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "As-sabru kanzun min kunuzil jannah." Nah, Nabi mamadahakan lawan kita, bermula sabar itu, jar sidin, satu perbendaharaan daripada beberapa perbendaharaan surga. Artinya selamat urang tabila bersifat sabar ini. Nah, jadi dunianya selamat, akhiratnya selamat. Mudahan kita diberikan oleh Allah, ya, bersifat sabar ini. Kada gampangan. Nah, jadi kita mengaji ini kaya itu, artinya banyak berdoa lah. Kada gampangan. Sebab sabar ini, yaitu para aulia Allah sudah menjalani mereka itu. Ya, di segala bidang mereka itu ditulungi Tuhan dapat sifat sabar ini. Nah, jadi kita iya nang patut banar membesarkan mereka itu, mengagungkan mereka itu. Lalu pulang kita dalami lagi masalah sabar ini. Ya, berarti nampak cerita Rasulullah di dalam sifat sini. Nah, jadi kita kenal banar lawan Rasulullah. Nah, kaya itu di urang bahari itu. Nah, nang asyhadu anna Muhammadar Rasulullah tu nampak. Ketika kita kawa mengerjakan di dalam sabar ini, di situ hilanglah kita. Itu cerita. Artinya asar. Iya nang jar urang bahari berkat Rasulullah. Kaya itu. Ngalih nang ini. Ngalih, larang jua pang jujurannya. Ya. Larang Tuhan menjujur. Ngalih. Artinya, apalah, jaka kita memandang manusia tu, nah, kada kawa. Apalagi sudah tanama, ya lah, jagau misalnya. Kan sabar-sabar nang ini, ya lah. Nang masalah nang menyakiti manusia tu, nah, itu kisahnya ka situ. Apalagi sabar dalam berbuat taat ibadah kepada Allah lah, misalnya. Pas handak manelpon pian, maka kada ingat lagi, ini mulai hanyar ja mulai. Pas ja pian handak ngaji jua jar mamanya nih. Nah, jadi sabar ini nang sangat luar biasa. Ya, kita itu tadi, apa, memperjuangakannya. Nang kaya ini nah, bah, pian mun kada sabar, ngalih banar. Harinya marintik, ya kah, hujan. Handak tulak ka sini, bah. Bini pulang pas kagatalan, nah, kalau handak menggaduhakan kita. Itu kisah bini dah. Nang sabar meninggalakan itu. Kada gampangan. Ini nah. Rasulullah mamadahakan lawan kita perbendaharaan. Nah, artinya, tabila kita kawa badasi sifat sabar, artinya kita itu selamat dunia akhirat. Nah, berarti surga kalu tah. Oh, ya lah. Ngalih pang. Sabar tiga macam. Nah, kaya itu harus paham. Sabar mengerjakan taat ibadah kepada Allah, ya kah? Sabar dalam meninggalkan kemaksiatan, sabar dalam, ya kah, dapat balamu musibah. Oh, ini. Syahdan, nah, ini lain pembicaraan. Belajar kita hakikat sabar itu, jar sidin. Nah, belajar sabar, ada lagi di dalam sabar itu apa hakikatnya? Yaitu, jar sidin, menahan diri daripada memarahi atas sesuatu yang tiada disukainya. Paham itu? Dan menahan lidah daripada mengadukan kepada yang lain daripada Allah Ta'ala. Wah, ini. Oh, ini hakikat sabar. Artinya, menahan diri. Badiam, artinya Tuhan aja sudah. Oh, kaya itu. Jadi rajin kebiasaan nang kawa ini memandang, ya kan, perbuatan Allah. Itu tuh. Ubat ini. Ada kita Bisa jua pang kita urang awam ni lah, sabar tu sadin sudah beberapa hari kawa. Itu kita. Padahal dimaksud sina ketika masuk musibah datang, di situlah kita bersifat sabar. Ada kita rajin tu 3 hari sudah, sabar ai aku jar. Ya kalau beucap lawan kawan dah. Alhamdulillah kawa sabar aku jar. Padahal lagi pamulaan, aduh, hampas pangkung ai jua. Nah, kita tadi pang, tapi artinya jaka ibarat tinju tu KO dulu, hanyar bangun pulang. Nang badangam lah. Nah, ini nih. Sabar menahan diri daripada memarahi atas sesuatu yang tiada disukainya. Banyak kalau kita rajin. Kita tuh bisa nang basasarik-sarik tu nah. Nah, ini. Manahan lidah pulang daripada mengadukan kepada yang lain. Nah, ya kah? Kada anu, bediaman sudah. Allah lah. Luar biasa urang sabar ni. Dan jar sidin sabar itu sabar atas berbuat taat. Nah, ini, nah, ini. Dan meninggalkan maksiat itu yaitu fardu atas tiap-tiap mukallaf. Nah, ya kan? Sabar atas berbuat taat dan meninggalkan maksiat itu yaitu jar sidin fardu atas tiap-tiap mukallaf. Nah, jadi kita ini dituntut bersifat ini, wajib jaka ibaratnya. Nah, bersifat ini wajib kita. Sabar nih, berbuat taat nih, meninggalkan maksiat nih, kan tiga macam. Ya. Nah, ini jar wajib kita ada beisi sifat ini. Amun kadada ya, ya nang kadada kisah. Nah, sabar. Dan demikian lagi sabar atas bala dan segala kesakitan. Ya kan? Demikian lagi di sini sabar atas bala dan segala kesakitan itu fardu atas tiap-tiap orang yang mukallaf. Nah, ya kan? Mas bala nih udah gampang. Sebab di dalam cerita-cerita hadis itu, ya kan? Bila kita itu tadi dapat bala, di situlah jar kita dapat nikmat kaya itu. Artinya kita ketika itu munnya memandang hakikat, artinya dosa-dosa kita itu akan berguguran kalau kita sabar karena Allah. Nah, ini hebatnya pulang bala nih. Nah, macam-macam kalau bala tak sakit kita. Ya kah, anak buah kita misalnya, imbah itu harta kita, arti bala ti nang kada disukai oleh hati ta. Nah, nang kada diketujui oleh kita tu bala ngarannya. Seperti parkir, ya kita kada ketuju kan lah. Nah, itu bala jua. Tapi ketika kita mensikapinya dengan sabar, di sinilah. Nah, ketika sampai mati, di situlah dosa kadada lagi lawan kita. Begitu. Ada itu di hadis teh. Guguran dosa itu dengan sebab bala tadi. Artinya hikmahnya teh. Nah, jadi di sini nang diparduakan. Artinya kita wajib mengaji ini. Mudahan kita kawa ditulungi Tuhan lah mengamalkan ini. Amin, Allahumma amin. Sebab kita ini, hamba ini kadada daya upaya. Iya lah. Mbah, munnya belajar kaya ini nah lah, mun kada ditulungi Tuhan kada kawa kita bersifat sabar ini. Nah, tapi munnya Allah Ta'ala menulungi, bah, alhamdulillah banar. Dengan berkat menuntut ilmu ini, ya lah, kawa kita rajin mengali-ngaliakan. Nah, ini nang jadi wajib kita menuntut ini. Nah, kada gampangan sabar nih. Adapun sabar atas berbuat yang sunat, nah ini sunat nih masalahnya nih, kada wajib nih. Yang meninggalkan yang makruh dan yang mubah dan meninggalkan dunia yang lebih daripada hajat, maka ia itu sunat, ya. Nah, dan demikian lagi sabar atas membalas akan seorang yang menyakiti akan dikau atau menzalim akan dikau, yaitu sunat jar, dan pahala yang demikian itu amat besar. Nah, ya kah? Nah, jadi ya tadi, bila orang diisi pangkat sabar ini, artinya di sisi Allah tuh parak gitu. Nah, kan jadi kita belajar nang ini, ya kah? Lalu kita ada beisi sifat ngarannya kita sudah keturunan lagi lah, keturunan penyarikan ya bahasa kita kampung nih, apa, keturunan kada penyabar gitu. Nah, Ketika kita belajar di sini, lalu kita membaiki, membaiki handak sabar, itu ngarannya sudah kita apa, bajalan menuju Allah. Nah, kaitu. Nah, jadi itu semunyaan ngarannya disebut zikir kepada Allah. Nah, gitu. Nah, jadi kada nang kita beribadah bertasbih, ya lah, ada nang model di pasujutan aja, kada. Padahal ketika kita ini tadi belajar, lalu bagamat maamalakan, lalu pina kada tapi kawa, tapi tatap aja artinya, no, minta kepada Allah, di sinilah itu ngarannya sudah baamal ngarannya. Ini amal batin ngarannya. Nanti harus kawa kita membedaakan. Nah, jadi amal zahir nang ada, nang nampak, amal batin ya ini. Nah, kaitu. Jadi semunyaan itu pahala aja jalannya. Nah, jadi mengaji nang kaini nah, jangan kada anu apa jar itu. Kadada nang, kadada kelihatan itu ibadahnya kaitu. Nah, itu. Padahal nang ini nang iya. Nah, kaitu. Jadi amal perbuatan nang zahir itu kita gawi, itu jalan menuju Allah jua, artinya pahala jua. Ketika ini kita belajar, ini amal batin ngarannya kita ini. Ya, handak membagusi, handak membagusi, itu ngarannya kita baamal jua. Nah, itu harus paham. Nah, jadi nyaman. Artinya zikir jua tuh. Kan zikir itu, yaitu ketaatan tadi, iya lah, supaya paham kita. Tapi bila orang tu berbuat taat ibadah kepada Allah, ya kan, berarti orang itu dinamakan zikir, kaitu. Nah, jadi zikir ini tadi kada menentu nang di muntung aja kaitu. Di muntung ya aja jua disebut. Tapi ini selalu kita supaya mudah paham. Ketika kita itu berusaha, ketika usaha itu dijalankan dengan benar, itu dinamakan zikir ngarannya. Hah, kaitu sekalinya. Nah, bahanu kita kada memahami rajin, dikira ya kan berusaha ka pahumaan, ka toko, bedagang apa, dikira itu dunia. Padahal itu ketika kita sudah belajar, padahal semunyaan itu dinamaakan zikir ngarannya, dinamaakan tasbih ngarannya. Oh, kaitu dia. Nah, jadi ilmu jua tu, ya bagamat kita belajar kaini. Ada ini membagusi rasa kah kita ya kah? Membagusi rasa, nah, yaitu amal batin. Nah, bakasnya panyarikan kita lalu kita ubah dengan sabar. Nah, artinya menahan diri daripada marah. Itu benarnya. Ka kitab pulang kita lah. Seperti firman Allah Ta'ala di sini, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Nah, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Hanya sesungguhnya disempurnakan akan orang yang sabar itu akan pahala mereka itu dengan tiada dapat dikira-kira ia. Artinya kada kawa dihitung, kada kawa dihingga. Ketika Allah memberikan kita sifat sabar, di sinilah kita kukut darau bahasanya pahalanya itu. Nah, lalu ini cerita nang kaini, janji Rasulullah, janji Allah nang kaini, lalu kita bagamat melatihnya sebab kita latih. Sebab semunyaan ini kita asalnya daripada awam, nah, dengan ketiadaan sabar, lalu belajar sabar, lalu kita latih bagamat, bagamat. Nah, kaitu. Ya, nang rancak mengaji itu, oh, kaitu jalannya. Nah, ya, nang dibukakan, lalu kawa kita mensikapi di dalam apapun kejadian. Nah, kaitu tu lah. Nah, jadi munnya urang bahari itu nang nampak itu Rasulullah. Kaitu tu. Jadi kita mengaji nang kaini berarti kita nampak banar. Nah, ya Rasulullah tu. Oh, nampak. Sabar. Pas kena kana di surang ada ditulungi Tuhan, sabar. Nah, barakat Rasulullah tu urang bahari itu. Nah, itu. Nah, urang mengaji tasawuf tuh. Kaitu. Jadi kadada saurang tu kisahnya, masyhur aja, kenyataan aja. Nah, lawan urang nang panyabar tu di dunia ini kadada jua nang lain, melainkan Rasulullah jua. Am kaitu. Sidin sampurna pang. Dijadikan Allah kaitu. Nah, jadilah mengaji nang kaya ini nang kita kada kawa kada ingat tu lawan Rasulullah, kada kawa. Tapi itu kan kisah Di urang bahari, anu apa, kisah nang anu, ada kita ya bagamatan kaya ini. Ya nang urang bahari tu berkat-berkat tu kan jadi banar. Kadada tatinggal apa haja hinggan berkat Rasulullah. Baduduk, badiam, ya membaca salawat aja. Apa haja gawian hinggan basalawat. Nah, ya kan, bismillah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, kaya itu aja di urang. Anu sudah, kan jadi kuah makan, jadi mendarah daging. Padahal ilmunya ya nang kaya ini. Berkat salawat aja. Dan sabar itu tiga martabat, artinya tiga pangkat, artinya tiga macam sabar ini. Nang pertama, sabar urang nang awam. Nah, ini mudahan kita tadapat di sini lah. Kan jadi kawa kita punya belajar. Amun kada belajar, kada kawa. Di mana aku sabar nih? Kena pengakuan aja, sabar aja pang aku aja. Saharinya luput. Nah, kan ya nang wajib belajar kita. Jadi kawa kena maandak sabar itu nih, sabar urang nang awam. Pas banar kita kalau nih, mbak kita urang awam kan. Yakni jar sidin kebanyakan manusia. Nah lah, yaitu jar sidin manahan atas segala kasusahan dan kasakitan yang diperlakukan akan dia oleh Allah Ta'ala. Daripada segala hukumnya. Karena ia menilik akan sawab pahala. Nah, kaya itulah. Sabar ia disebutkan Allah Ta'ala di dalam Al-Quran. Nah, sebab kita ini karena belajar lalu tahu, tabila sabar pahala banyak. Nah, lalu kita menuntut ke pahala itu. Ya kan? Lalu kita sakit datang misalnya kita tahani. Nah, iyalah, mbah, kasusahan apapun kita tahani. Iih, sebab amun aku manahani ini, itu aku dibari Tuhan pahala nang banyak. Nah, ini nih, karena ada tadi mandangar, ya kah, hukumnya, ya kah, Nabi mamadahakan. Nah, dan demikian lagi sabar atas berbuat taat. Nah, kan berbuat taat kaya itu jua. Tapi bila kita mengaji, kita maanu ini, berarti, nah, ya kah, pahala dapat. Dan menjauhkan maksiat karena handak pahalanya. Nah, dan takut akan siksanya. Nah, di sini pangkat sabar orang awam. Iya, ada kali di kita sini. Kira-kira sini jua pang andakannya kita ya, orang kebanyakan kan. Heeh, handak bagawi itu, yaitu pemberian, handak upah kita ini. Handak upah. Nah, gitu ini. Handak upah. Ada di urang coba pangkatnya. Ini kan mengetahui pangkat lah, hebat lah. Martabat nih. Nah, kananya kayaknya di sini pang kita ini, kita tarajin pahala, pahala. Barang ya, pahala. Nang kedua, pangkat sabarnya apa? Orang nang muridin. Nah, ini artinya kita pang lah orang menuntut nih. Yang telah ringan di dalam hati mereka itu atas segala kesusahan dan kesakitan. Nah, ini. Karena jar menilik mereka itu dengan mata hati. Nah, ini main sudah rasa. Iya kah? Akan suatu yang datang kepadanya itu semuanya daripada Allah Ta'ala. Nah, ini. Maka ketika itu tiada susah ia meninggalkan akan sekalian yang demikian itu. Dan tiada menilik mereka itu akan pahalanya, dan tiada menilik akan takut siksa. Nah, dan hanya sesungguhnya ia semata-mata mengikut suruh daripada Allah Ta'ala yang tersebut di dalam Al-Quran dengan firman-Nya. Nah, baitulah. Nah, jadi nang kedua ini pangkatnya tinggi. Nah, ini main hati sudah. Oh, kaya itu ketika badatang bala musibah, oh, ini perbuatan Allah. Iya lah. Ketika dalam ketaatan mengerjakan sabar, kawa pulang bersabar, oh, ini perbuatan Allah. Oh, nah. Ya, ini tauhidul fi'il. Nah, jadi kita belajar, yaitu belajar amal ma'rifah. Nang pamulaan kita belajar, yaitu di antaranya sifat 20, itu kada boleh kada tertinggal. Itu jangan, ada terus. Nah, ini sebab itu itikad. Nah, pondasi dasar. Ya, belajar sifat 20 semua lawas sudah sini. Tamat sudah. Nah, itu. Jadi itu diingatakan terus, itu bagamat diingatakan. Amal-amaliyah. Ini sebab di dalam pekerjaan dituntut oleh itu tadi. Nah, jadi di sini nih, dasar itu. Nah, jadi ketika itu Ya, kada sulit meninggalakan. Artinya padahal munnya zahirnya sulit pang. Tapi di dalam batin mereka itu merasaakan ini semunyaan perbuatan Allah. Nah, dia kan. Ketika datang bala musibah santai ya. Nah, memandang Allahnya nang maulah sakitnya itu. Nah, ketika berbuat taat ibadah kepada Allah kawa, ih, sakalinya pertolongan Allah nang dipandang. Nah, ini tingkat tinggi sudah. Ketika kawa meninggalkan maksiat, ih, sakalinya pertolongan Allah jua. Nang itu kan modelnya rasa sudah nang main ini. Ada tadi masih zahir lagi pahala nang dituntut. Nah, itu orang awam, ini nang tertinggi lagi yaitu main batin ngarannya. Nah, ini amal batin. Nah, ini nang pas sabarnya nang di sini. Paham kah itu lah tingkatannya, hanyar paham kita lah. Apa janji Tuhan di dalam Al-Quran tadi dengan firman-Nya, "Wasbiru." Nah, ya kah? "Innallaha ma'as sabirin." Nah, ini dalilnya. Ya kah? Artinya sabar oleh kamu bahwasanya Allah Ta'ala serta orang yang sabar. Nah, lah. Allah, nyamannya lah. Dirasa kaya kawa aja pang menggawi lah. Modelnya tuh. Nah, munnya belajar nih sudah. Model bagamatan, ya kah, mati. Nang sabar itu tiga macam tadi. Nah, sabar musibah, sabar taat, sabar meninggalkan maksiat. Jadi, nang saya dipandang semunyaan tadi Allah nang menolongi. Jadinya kawa. Nah, lalu ringan dalam kita menyikapi. Padahal sakit aja jua zahirnya. Iya. Nah, jadi urang wali-wali itu sudah makam ini diliwati. Mulai lagi halus sudah ditampa. Nah, kalau kita mendapatkan amas nang full, ya kan, nang berapa tuh orang menyambat tuh nang full amas tuh, itu kan dibakar dulu, caplok di apa sebenarnya ya. Nah, soalnya hasilnya luar biasa. Kada gampangan. Parasa kita, orang nang sudah diberiakan nang ini, zahirnya bilang sakit pada kayap aja. Jadi istilahnya dah, makan sehari, anu sehari, imbah jua penyakitan pulang, tanggungan banyak pulang, bah, bilang susah mana. Tapi sidin udah biasa aja. Nah, memandang orang nang maulahnya bala tadi. Mulai lalu menyikapi bala nang ada nang zahir tadi, lalu rasa ringan. Nah, ini nyaman lah. Kaya orang bacintaan jua ini nih. Jadi bukahan ke situ tah, kada karasaan ya. Nah, padahal mantuk banar jua. Sakit aja karasaan dicubit. Dicubit sang kekasih nih. Apa nyanyian Rhoma Irama tuh? Nah, gitu. Kan sakit kalau dicubit. Tapi nang mencubit ini tadi orang nang dicintai, bah, kada terasa. Nah, ya nang jar kai aja, sapa nini rasa stroke. Nah, itu. Sapa? Kada merasa lagi. Nah, itu anu contoh. Ya kah, contoh. Nah, padahal kan pahit kan itu. Beladar itu kok nyaman, kada baunya ya kah. Tapi kai ngarannya cinta lawan nini, beuh, ni rasa stroke nih ya kai. Oh, nih. Kan itu jua. Jadi ketika itu bala, ketika memandang Allahnya, lalu bala itu rasa ringan kaya itu. Mau hebat lah orang nang kaya ini. Allah, mudahan kita kawa maamalkan lah. Amin, Allahumma amin. Kan jadilah kalau kita kabala kaya itu, kalau kita meninggalakan maksiat kaya itu jua kan, kalau kita mengerjakan ketaatan kaya itu jua. Jadi kadada kawa kita ini, yaitu apa, jaka ibarat anu dasar munnya kita bukahakan ka hakikat tu nang kadada bisi daya upaya bujur. Nah, jadi nang ada tu kisah Tuhan nang sudah. Oh, kaya itu tuh. Wah, nyamannya nih orang kaya ini nih. Imbah pang surga ngarannya ini. Munnya dibari nang kaya ini, ya kah? Maka kita ini di dalam dunia ini dalam bala. Kaya apapun kita kasugihan kita, itu tetap aja bala. Nah, kaya itu tuh. Imbah orang panyugihnya tetap aja bala. Artinya lapah inya bausaha. Bala ngarannya. Ketika nyaman banar harus sampai udah waktu sembahyang. Kan modelnya kita ini di penjara. Artinya ada aturan kita nang wajib kita laksanakan. Amun kada sabar, kada kawa. Apalagi maunjun, kaasikan maunjun, mantuk banar. Pas asar, kaina gin dia baasar, aduh, ka magrib kena baasar. Nah, di sini sebab kita kada sabarnya tadi. Tapi ketika kita dapat sabar, oh, baasar aja dulu. Nah, ini mulai sudah. Nah, ini kita maunjun pulang nih, pas sudah maunjun pulang musimnya nih. Ka ai, pas banar ka ai nih. Nah, ini munnya kada sabar nih, bisa asar taka magrib nih. Rami nih. Ini nih. Mulai amunnya kita kias tuh lo, banyak banar nih munnya nang anu tuh. Tapi mudahan kita paham nang kaya ini gin udah beruntung ya kah. Mau mangaji gin sudah beruntung, apalagi mudahan tuh Allah Ta'ala menulungi. Amin, Allahumma amin. Kada gampangan deh. Jadi urang wali-wali tu kaya itu. Jadi kita tinggikan lagi, yaitu Rasulullah nampak kaya itu. Basampai bangkak batis ya kah baibadah. Amun kada gampangan. Padahal janji itu, padahal Rasulullah ini sudah kadada lagi masalah nang dosa tu kadada, apa kadada. Tapi apa jawaban sidin? Ya kah? Afala akunu abdan syakura. Kada gampangan. Itu mencontohkan lawan kita, sidin itu nang sifat sabar nang sangat luar biasa. Nah, nampak leh, nampak lah. Nah, nampak lah. Ini berasa belajar sifat 20, kita pacah nang dulu-dulu, kita kada ingat. Ini timbul asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu aja, biar berapa tahun pian belajar, dua tu aja nang berada. Nah, tapi itu kan dirasa pang andakannya, iya kah? Mun dipandir teh ulun ampun maaf banar lah, kita pandir aja pang nya ngaran bamajilisan kaya ini. Ulun gin balum dapat jua kan rasa ini, doakan kita sama-sama, artinya kita ya belajar sama belajar nih, mudahan dapat ilmu ini. Amin. Allahumma amin. Kada gampangan ini mendapat ini, bah, surga am sudah. Ini am nang kita tuntut, artinya ridha Allahnya ini nah nang kita tuntut, tapi pengamalannya am ya kah, bagamatam kita melatih. Kada gampangan lah. Sabarnya Rasulullah tu luar biasa. Apalagi nang bala musibah tu, itu sudah banyak kita. Nang sampai dicaci maki, handak dibunuh, handak diapai semuaan. Tapi sidin tatap aja. Daripada sabar sidin dah. Tingkat tinggi bujur kaya itu. Nah, belajar nang kaya ini nah, nampak banar. Sama ai kita jaka ibarat anu tu, maanu Rasulullah kaytu. Sampat kada pinandu terlalu banar. Babang, di mana pinandunya di sifatnya ta? Kan kaytu kita mengaji ta. Lawan Tuhan kan kita jalannya dulu dengan sifat kan kaytu. Nah, di situ di urang lagi mahatiakan lagi. Baru kita salah paham raja. Aku jua kada pinandu lalu lawan Rasulullah jua kada badapatan pang. Ya, kada mau belajar. Itu belajar. Pinandu pang. Apalagi kina rancak baca selawat, timbul ada kina di dalam mimpi. Ada kina. Maka nyaman pian mun kaini nah, kaasikan pian lah. Baca selawat banyak, badapatan pian. Kaitu dalam mimpi. Ada kina, barang ai bawayah, barang jaka waktu batarusan pulang lah. Nah, bapian tu bila sudah kaitu himung haja hati, kaitu tu dibari Tuhan. Dah nih dapat kita lah. Amin. Wah, udah gampang pian himung banar. Tapi bila kaini nah belajar himung banar. Himung banar. Anu, urang nang dicintai itu kan, ya kan? Buktinya cinta, ya banyak menyebut, banyak menyebut, ya padahal kaya ini. Nah, apalagi nang salawat kan sudah aja, nang kaya ini nah, kada salawat ngarannya. Nah, namanya kaya ini kisah batuah pang lah. Kami itu. Nang semunyaan urang bahari itu berkat-berkat tuh ya itu, ya ini. Kan jadi kita membaiki-membaiki nang kaya ini nah. Itu artinya kita itu bazikir, kaya itu aja gin bahasa kita lah, sampai kita paham. Nah, artinya ibadah aja. Kan dikira kada ibadah itu banar, ibadah berasa hawai kena mengaji. Padahal ini ibadah batin ya. Kan masalah batin kita belajar. Apalagi nang ketiga, ya kan? Ini nang paling anu pulang nih, sabar zahidin. Nah, ini nih, dan salikin. Nah, orang nang sudah ada sifat nang terdulu ada kalau disebut kalau semalam, orang nang mengutamakan akhirat. Nang salikin orang nang sudah suluk kepada orang nang sudah ma'rifah kepada Allah. Nah, ini hebat dong. Ini bahasa kita orang nang soleh, orang nang wali, kan kaya itu lah. Mbah. Ini hebat nih. Urang pang sudah menjalani jua udah makam-makam nang kaya ini kan, urang nang soleh-soleh ini kan kaya itu lah, urang wali-wali ini. Mbah zahid sidin, iya kan. Arti zahid semalam sudah kita belajar, ya kah? Kadada lagi nang lain, hanya Allah dan Rasulullah, ya kah? Walaupun dunia hibak, tapi kadada hati mereka. Nah, ini hebatnya urang zahid tuh. Nah, cucuk banar, lalu diandak sabar pulang di hati. Wah, cucuk ai, ya kah, paling tinggi sabar tingkatannya nih. Nah, tahu kita lih martabat di mana urang ini kan, di mana urang, nah, kaya itu. Nah, ini hebatnya mengaji kan, jadi wajib tadi pang mengaji supaya tahu mbah di mana kita andakannya. Nah, di awam pun balum tantu belum pas pulang kan, berarti masih tasalah kita. Masih balum lagi ada sabar. Oh, mulai. Kan kita ini tahap perlu tahu, ini wajib bujur nih pangkat kita nih. Munnya di awam tuh ya ada haja pang bahanu-bahanu pulang ya kah, tapi timbul tenggelam pulang. Nah, ada nang belawasan nih, taat belawasan sabar ya kah, nah, ninggal maksiat belawasan sabar. Artinya kada nang ada kita nih, tagawi betobat, tagawi betobat. Nah, kita tadi pang lah. Allah, akhirnya. Kaya ini ka wali-wali lah. Tahu kita ya kah. Wah, pian dong. Lalu kena kaasikan nang kaya ini mamusyahadahakan wali-walinya Allah, lalu ziarah. Wah, pian ta'zimnya luar biasa tuh. Nah, lalu nyaman ziarah itu hapuk tuh. Iya, rami banar. Iya, nang berkat-berkat. Nah, bagus, bagus, bagus. Nah, untung banar lah. Sabar nang katiga, sabar zahidin. Nah, urang nang hudah basifat zahid tadi, zuhud tadi, dan salikin, urang nang sudah ma'rifah kepada Allah. Oh, nih nang katiga nih nang tinggi nih, yaitu jar sidin sabar atas segala hukum Allah Ta'ala. No, iyalah. Wah, yang datang atas mereka itu. Mbah kita ini kan kalau mukallaf, kalau artinya terberati daripada hukum-hukum itu. Ya kan, kaya itu lah. Nah, gitu. Lalu kita sabar melaksanakan itu. Bah, ngalih pian. Ngalih. Bajajak di hukum Tuhan lalu kaya itu nah. Ada kita nih bajajak jua, bahan banyak kada tahu pulang hukum Tuhan. Nah, ini tadahulu jahil kita ini. Tadudi manuntut ilmunya kita ini. Ada urang bahari kan mulai lagi halus, kaya Abah Guru Sekumpul tuh, nah, tuh. Jalani sudah mulai lagi halus tuh urang sudah ini masak sudah. Lalu sudah anunya biasa, lalu kada kelihatan lagi. No, itu urang padahal luar biasa. Lalu kita bahanu kada pinandu di sini. Kada pinandu. Nah. Jadi kada pinandu, ya nang rasa biasa aja urang itu. Nah, kaya itu tuh. Ya, kapinandu ya. Mulai bahari bisa balukup lalu. Pada bahari itu nyaman banar ya. Kalau ada sidin kan bahari nyaman banar, jalannya ada, ulun kawan mancik kawan rancak maantari sidin tuh anu nih, wadai-wadai itu di dalam jalan dapur. Di rumah sidin tadi tuh, sidin ramian aja. Nah, tapi surang kada paham lah, mudah biasa, biasa aja. Artinya hormat aja pang kita, tapi kada tahu lawan kedudukan urang bahwa ini, nah, urang ahli ma'rifah, ahli ini, ahli ini, ahli ini. Pas sudah surang tuha ini, ya Allah, nah, salam. Itu pang kita. Tapi mun sudah paham kaya ini, ada urang nang kaya ini, kacak ai kita. Artinya kita barang menghormati, ta'zim tu sampai ke hati kaytu. Ada kita baru jahilnya aja lah. Nah, di sini kita baru kada dapat berkah mereka itu. Allah leh. Nah, ini kisah nang kisah handak ba anu lawan aulia-aulia Allah kaya gitu. Nah, sabar tingkat nang katiga coba. Artinya di sini sabar kita atas hukum Allah. Ya, nang datang kepada mereka serta, apa itu? Berlapis ya. Berlapis mereka itu daripada ikhtiar dan tadbir. No, ya kan? Berlepas lah mereka itu daripada ikhtiar dan tadbir. Tadbir. No, ini hebat lah. Wah. Ada kita bahanu ikhtiar ada, tadbir ada. Ya bacampurnya kita tadi ini di urang kan sudah masak lah. Semata-mata Allah aja. Urang sudah ma'rifah lah. Oh, ya Allah. Ini terpakai banar ini sebenarnya. Berlepas mereka itu daripada ikhtiar. Nah, ya kan? Dan tadbir. Terserah Tuhan aja. Karena mereka itu telah melihat. Nah, ini alasannya. Nang ikhtiar tadbir tadi. Bahwasanya, akan bahwasanya sekalian yang demikian itu daripada ikhtiar Allah Ta'ala. Nah, ya kan? Dan tadbirnya. Nah, yang di dalam azali, yakni di dalam Lauhil Mahfuz, nang tiada bulih berubah-ubah. Nah, ini nih. Nang di azali bujur. Nang kada dapat berubah. Kaytu lah. Betul lah. Nah, kagum kita lah. Inya kaya ini nah di urang lah. Maka kebanyakannya urang ahli ma'rifah ini dasar ada sudah ini. Mbah sudah urang kenal banar lawan Allah. Lalu sifat-sifat nang terpuji ini itu sudah. Nah, dan sudah mereka itu menjalani. Nah, jadi beberapa makam itu, ribuan makam mereka itu sudah menjalani. Oh, berarti hebat ya mereka itu. Nah, gitu. Ini supaya kita kawa rajin kebiasaan menta'zim seseorang nang wali-walinya Allah itu. Kaya itu. Nah, belajar nang kaya ini tuh nyaman kita bukahakan di situ. Amun jua belajar nang anu aja ya bagus aja jua. Artinya bagamat kita melaksanakan hal ini. Maka itu banar ya, ini kan tahu pangkat-pangkat nih. Bah, kaminya lah. Untung banar lah. Kan barang kita jar abah guru dulu kan jadi kisah kada jadi wali kita barang mencintai wali barang. Nah, itu jalannya tuh. Kan kita belajar nang kaya ini nah. Sebab mereka itu menjalani makam ini sudah kan kaya itu lah. Nah, lalu kita tahu, lalu jalannya ke mana? Yaitu cinta barang. Oh, kaya itu. Nah, itu aja kita ini jalannya. Apalagi ke Rasulullah makin. Ke situ kita bukahnya nih barang ya. Menyumpalang nih kisahnya nih. Menyumpalang. Tah malam lagi dulu pandir itu. Nah, ini apa lagi jar sidin? Dan jika datang bala, nah ya, atas mereka itu atau sakit, maka yaitu telah tersebut, nah, pada tersurat pada Lauhil Mahfuz. Nah, pandangan langsung ke sana. Tiada boleh berubah-ubah padahal hati mereka itu ridho. Nah, ini akan segala yang dihukumkan Allah Ta'ala baginya. Ya Allah, cucuk aja urang nang ahli ma'rifah pang. Nah ini. Sudah ada. Nah, jadi nang awaluddin ma'rifatullah tu ya ini. Ada kita mengenal nang lain dulu lah. Nah, ini lah abah guru tu. Oi, gaguduh, jar sidin ada lagi. Pudut nasi, mageli, jar sidin ada itu. Artinya kita bedahulu mencari duit. Ada urang mulai lagi halus kan, wujud kidam baka. Ada surang kada. Duit, duit. Nah, dan terus itu. Allah. Tapi yang penting kita cinta. Nah, di situ jalannya nih kita. Amun kaini lah kita handak mendapati martabat kaini, bah, kadudian banar sudah, kada kawa. Tapi amunnya lawan Tuhan tu kada mustahil jua pang kan kasih kita. Jadi jangan putus asa kita, ya mengaji, mengaji tarus menerus. Sebab di dalam mengaji ini, ini kita hanggan besangu ka akhirat kan kita. Ka akhirat kita hanggan sangu. Nang di akhirat itu amalannya di antaranya nang bighairi hisab, artinya kada tahu masalah. Maka kita ini lapan kita akan mendapati, bah, mulai sakaratul maut itu sudah siksaan aja, sudah ujian sudah lawan kita. Mbah itu dikubur berapa lamanya, ditanyai Mungkar Nangkir, iya kah? Bepadang lawan mahsyar, dihisab, ditimbang amal baik, amal jahat melalui siratul mustaqim. Itu berapa lapan macam perjalanan ini akan kita, berapa juta tahun ini itu. Tapi ketika ini amalan di antaranya selamat daripada nang itu tadi, kada tahu nang lapan bighairi hisab tadi, timbul tak kena sudah sakaratul maut sudah guring aja lagi kita, bediam aja lagi. Artinya guring seperti guring urang nang kawin, artinya kan surga ai sudah, kada tahu lagi tak kena dihisab kaya nang apa, tiup sur kena apa, habis kiamat. Nah, di sini pulang. Nah, jadi dua akhirat lagi kita jalani. Jadi akhirat kubur, ya kan? Itu awal sudah daripada akhirat. Betul, akhirat nang selamanya itu. Nah, itu tuh kan alam barzah. Itu alam kubur, alam akhirat, alam akhir. Artinya di situlah nang mana beruntung, beruntung, nang mana celaka, celaka. Nah, mudahan kita termasuk orang yang beruntung. Amin. Allahumma amin. Apa di antaranya amalan nang supaya kita tadi kada tahu lawan nang lapan macam ini, yaitu di antaranya mangakalakan di dalam diri kita ini tital. Tital kita nih, yaitu selalu menuntut ilmu. Itu aja dah. Nah, jangan dulak-dulak sampai mati. Ketika mati, di sinilah dapat kena, insya Allah. Mudahan ini kita barang di sini, barang, ya kan, bakal kawa amal nang lain. Nah, ya kan, kecuali ujur syar'i bujur hanyar kan. Nang ngalih pian nang kaya ini, nang mandawamakan nang kaya ini. Nah, alhamdulillah banar. Untung banar. Artinya mengaji, mengaji, mengaji kaya itu banar aja. Mbah guru siapa kah, asal bekitab aja, asal muktabar kitab kita. Jangan guru berapa lah. Ngalih kena. Nah, paham? Insya Allah lah. Nah, nyaman lah. Padahal duduk ke kafe, kada sabar ngalih. Iya kah? Duduk nang kaya ini nang mengantuk apa semuanya. Wah, ngalih banar. Tapi alhamdulillah, mudahan kita tulungi Tuhan. Amin. Allahumma amin. Nah, nya kaya itu pang, nya kita lah olah. Jadi minta aja, udah minta aja, sebuting kaya itu banar aja. Minta gin, itu Tuhan jua. Untuk aku tuh sampak pang tuh. Kalau lagi lah. Ya Allah, rami ini pian. Nah, lagi apa jar sidin tadi? Kaya inilah dihurangan pandangan amal makrifah ini. Pandangan urang aulia-aulia Allah nang kaya ini. Nah, kaya ini. Kan jadi kita mengaji ke sini berarti nampak di situ cerita aulia-aulia Allah. Nah, ini handak dilajari. Ini kada, aku jar mengaji jar ulun tu pakaian wali jar. Ini nah iya nang iya nah. Ini mengaji seminggu jadi wali itu luput. Orang mengaji itu sampai mati. Baik itu pulang hanyar baamal kan kaya itu. Artinya digawi jua ta. Nampak syariat berarti nampak Rasulullah kaya itu. Jangan Allah Ta'alanya haja sebuting kada mau ah. Luput kena. Di mana kawa sampai kita kepada Allah Ta'ala, kepada Rasulullah, kan kaya itu kalu jalannya. Ini kada sing adaban. Harat pada Nabi, terlalu banar. Banyak kalu ini. Jangan lain itu. Ini nah, nang iya nah. Nah, apa lagi jar sidin nih? Nah, jadi ridho aja. Nah, ini apa? Maka macam-macam lah ya Allah. Kita ini bisi bala tu macam-macam, di rumah tangga. Macam-macam jua lah tah. Ada nang handak kawin lagi. Laki nih, abadi. Ada nang bini kena handak kawin. Ini ngalih banar am nih. Menyikapinya nih, mun kada lawan ilmu, pacah kapala nang ini. Dan jika ada pada zahir badannya itu merasa susah, nah, ya lah, dan sakit sekalipun, tetapi hati mereka itu ridho akan Allah Ta'ala. Nah, ini, ya kan? Ya, nang kaya tadi. Nah, padahal lapah ai jua kaya baibadah nih, lapah ai. Tapi kan hati tadi ridho, aku dikahandaki oleh Allah. Nah, tadi ada ulun dangar lah. Nah, aku dikahandaki Allah Ta'ala dengan rahmatnya. Ketika aku meninggalkan kewajiban ini, berarti ketika aku kada menuntut ilmu, kan berarti dosa kalu, maka wajib menuntut ilmu. Kita ka situ aja bukahan sampai sika paham. Berarti aku di dalam laknatnya Allah. Kan kaya itu. Nah, pas. Ini ilmu itu maka itu aja nang buta. Ya itu-itu aja. Tagal penyampaian, imbah itu cara pemahaman, maka itu berbeda. Itu kan aja. Munnya sama tuh kitabnya sama ya pakai itu jua. Nah, ini sampai paham nih nyaman lah. Nah, pas banar tadi pas mendangar tadi. Nah, biarlah. Padahal sakit ai. Tapi nang dipandang ini Allah nang maulahakan sakitnya ini lalu seakan-akan kada terasa. Padahal terasa ai kan kaya itu. Tetap ai sakit jua. Tapi hati itu kawa ridho kaitu nah, sebab itu hukumnya Allah. No, di sini kaca kan sebab urang ini sudah makrifah jua. Ada kita nih bulat-bulat lonjong gipih banyak. Ya, tadi bujur haja muntung bediam tapi hati menggerugu. Nah, jadi urang kada taslim aja. Udah ngalih. Mun kada anu jua apa Diuji jua. Ya, urang wali-wali ini mulai lagi halus tu inya sudah amaliyah. Lalu trak sudah menjalani ribuan makom itu. Faidah. Ada kita belajar seminggu jadi wali, Allahu Akbar, di mana? Ya, kita ini. Oh, ini zamannya dia. Ini handak batinggian ilmu aja ini. Aduh, tak paham jua. Padahal kita ini bungul, bisa bungul ranai. Bakong tinggi-tinggi. Kenapa? Allah. Nyaman aja pakaian wali tu nang kaya itu gitu, kesupan gitu. Wali jua urang, batunduk aja tasbih kaya bigi gatah. Nyaman aja diulah. Ini, oh, jalan. Tapair leh. Iya. Tasbih tapair. Tapair. Ah, gitu. Allah. Ini nah, apa jar sidin pulang lah. Nah, inilah tata cara maanunya ini kan nang udah ma'rifah dasar kaya itu, udah rasa tu mereka itulah. Dan jar dinamaakan sabar ini akan as-sabru 'alallahi ta'ala, yakni sabar atas hukum Allah Ta'ala dan qadanya. Nah, ya ini rukun iman nih. Cucuk aja fardu ain tadi ya kah? Fardu ain lah. Wajib ini ada kita. Sebab kita amantu billahi rabba wa bil islami wa bi Muhammadin nabi, artinya ridha dengan qada qadar. Ini rukun iman nang kaanam lah. Nang kaanam lah. Ridha dengan qada qadar. Amun kita kan, nah di sini rajin iman kita ya, nang tipis urang di sini nih ananya. Di sini rajin sangkutnya kita. Allahu Akbar. Ya Allah, hebat lah. Para aulia-aulia hebat Rasulullah lah. Nah, mudahan kita ada berkahnya. Amin. Allahumma amin. Kira-kira sadang gitu lah. Pas nah, sejam lah kurang lebih. Nah, kita kena pulang masuk kepada pelajaran nang kalima, yaitu di dalam bab menyatakan syukur. Nah, kaya apa itu syukur? Kan kaya itu kan dah. Ini martabat-martabat nang kita anu ini makom-makom, ya kah? Nang 10 macam ini nang ganal-ganalnya. Makom nih. Nah, munnya anu kita kada belajar kada kawa syukur. Nah, ini tadi sabar hanyar paham kita ya kah? Nah, mudahan kita dapat ilmu ini. Amin. Allahumma amin, kawa maamalakannya. Mudahan ada berkahnya lah. Mudahan berkat kita hadir majelis ilmu yang mulia, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, dosa ibu bapak kita dan keluarga kita, dan mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan segala hajat kita, hajat dunia kita, akhirat kita. Mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memanjangkan umur kita, mensehatkan badan kita, meluaskan rezeki kita yang halal. Mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala matikan kita dalam keadaan mati beriman yang sempurna. Amin. Allahumma amin. Kita bertahan sedikit lah. Nah, mahauli.